Nai tongnai joto khapangni tahotai bohok jongno haino hai chini koktibini bisingtwi chung kaisa koktuma sanamo songo amchaini lukurokno eba tiprasa bosongni lukurokno koktumarok wngkha hodao dophao eba tiprasa bosongo belakino selengma singsa eba lachimba singsa tongmung tonglaimani tabubo yakak layakho amchaio rang puisa magana khibilayo rang puisa kamkhai ajiwo yang joao khibiwo obo haino nglai tongkho takbo tiprasa bosong eba tiprasa dophani kaming amchairogo obo haino kaisa koktuma Kamalpur Thana Baikhopjak Srirampur Amchaio kaisa Tripura Sundari Mela nokha saltamni bagai mani pheba nokha saltam umani jagao aro superstar tai orchestra bo choli tongo tai oboni bisingtwi o jagao Zandi Munda ni bo Mela angi tongo pheba oro Tripura Sundari amano Mela kainini hinui bumung leribo yang Amchaio hongke aro Zandi Munda mothangi tongo obo haino nukjagui phaikya Srirampur Amchaini nokha saltamni bagai je aro ama Tripura Sundari Mela je kai tongmani eba o ter songjak tongmani thayono obo haike Zandi Munda obo haikeno mothangi tongmani mangpili kawi phaikya chini koktibini koktumao Mela kaimani kaham kokno Mela kai hangke komutini bisingtwi eba clubni bisingtwi oro rang puisa tisalaino khayo eba collection khaino khailayo pheba oro tai nuji obo haikino committee hinui club hinui obo haike pujano kailai tongo eba superstar orchestra nahlaino phunugui tongo hongke Amchaio tamungui superstar orchestra eba Melani bagai Zandi Munda choliui tong obono sumung tabo phiaba krung thayo police rok jawano rombuino tongo Zandi Munda rombuino tongo phiaba nukjagui phaikya Kamalpur Thanani police mungsaya prenaya Srirampur Amchaini je ama Tripura Sundari Mela kaimani jagao nokha saltani bagai o terno songjama jagao police ni mungsaya prenamani keringino Zandi Munda nokha saltani bagai oro muthung tongmani koktuma nainai de Srirampur Amchaini khoroksa social media ni samungtang tongnai bo ama Tripura Sundari Melani aro committee o tongo committee ni bisingtwi botamo saikhnarika pheba oro Zandi Munda oborni kuno kok saya lukurokno kaham krengke phai nai phainani tai superstar orchestra ni o kokno kacharo tai oro Mela kaimani kokno sao pheba Zandi Munda ni kok saya pheba Zandi Munda muthung jagin tongo aro nainai de chini koktibini bisingtwi o mangphlino Ini tangga ke saya kira जों oro ability club ni bukhak tu ya bakai ability club ni tu dur mau baino chini Amchai ni abakai Mela kaisa abakai chini Tripura siri ama Tripura bisi burung khai phema ba sung taklai bisi bo haino hai 12 13 14 klaimani bagai जों oro tabo kaisa Mela eba Amchai gnangoi chung jotono naithok eba sulungmung ungthung ni chung omo tabuk ni hol ni simi khobung sabung chung stage rok slambo madok slambo abhaino chung mondir joto tonma jagarok o lama ni gari parking o bahiro bebagno jahate bui lukurok naina phaibo jahate osubida ungya tui khai ge chung 2 din program khaina thangoi tung अच्छा सर एक दिन तो प्रोग्राम 2 दिन प्रोग्राम है 13 तारिख तम प्रोग्राम है अब नेक्स्ट दिन तम प्रोग्राम है 13 tarik ke chini culture Tripura sani musamung sumung eba kheli gna lisa kanoi chung abhaino musamung na hanan nayo o superstar pano pheba bunyar ro khaino ko khokchare bukchare bospuli tuilu khare musama hairo kobaga motor sujar abhaino chini Amchai ro choriya okra chakra chirai khonai joton phaine phiu abhaino choriya ge omoni bagoino chung wanchuka chung culture na hanai ge 14 tarik ke orchestra bukhukjok parmita taipore sikang deborma song borok joton phai tongo jigano अच्छा सर तक से कक chung खानामा जे बुइनि खुक्ति खानामा नि जे तक से कक चिनी जे नंगनि ओ थायो एभ्री क्लब जे चिनी सर बरमग्राम विकास सर मिनिस्टर बजन नंगर फाय कनो जे ब फाय कनो उद्बोधन खाइमा नेमा बुसुत कबुइ ताबुसा पर्यन्त फाइना त हिन साइड दंखौ ब फाइरां थाना अब त chung साइमिया को ताबुसा पर्यन्त आसो सिउर बंगिया को आइपानो फाइनानि दिगिनो